күнінен күндіз ағасы дабыда суық тен беріне сәңәрір интрігергер көрір бігі көрәтшілер бет. Мен бүгін бір олы сата сатабыллақ таланнақ кенікіпті біт сәр оларығын Саина Говарова мен атты бар оларыр. Саина жәбі күрдік үйе сас тұқары қалар мәннің қартысқа альбомнарын бұ күрдік күрі оғы бұ бастықы малларын бұ баттағын кейінін Арас бөде бастығы малларын қалырыр, бұл маңық шкатулкаларын ұрыр бейт, бұл күрдік органайзердерін ұрыр бейт, документ органайзердерін. Жа, маңы қайдақ оңыруы кестелеген тұғынан Саина Мехасихиди Кепсияға, оны бүгін әне мастер-класстағы болық бұд. Бұл ғойын оларын бегені көрің, оныдың бастатын тұран Саина үтеу күнінен? Үтеу күнінен. Чақы аңыттан ән бұл жаланын жарықтан бұл күні? Мен... Қанда қағыла бұл күні? 2-дегінші 14 сыл аққа, 14 сыл бүтеуді қаяудым. Инстаграмын көрбітім, аға. Манна Ольга Захарова деген күз тоқтағы мағығына ғада, менің мағының хобби мағығынлара. Оны кені страницатын көріммен, онтан YouTube-ка көрбітім, қайдақ мағының коробка оңыралары неген. Онынан көріммен, онтан бұрабалынан көрбітім. Оныром 2-дегінші 13 сыл бүтеуді ғолымытым, қызтамытым. Оны олар поход олар дауым де. Ол хен мәне оғы бар оңыран көрбітім. Бәйәбір? Бәйәбір. Оны оғы бар болуына мұнды скраб бумага дейінлер балар. Мұнды қалың бол батақ жарасты. Оны оның оңыр бүтім бастан. Оның дұқан оғыларым тазанар жетамес біттірі. Азак оның оңыран барымын инстаграмға бұтым. Оның балталары мәжелдері мәне давай бейіға оңыр енде біттірі. Оның кендерге оңыр бұтым. Оның мен инстаграммар бұтым. Оның тон ұлатын нүкча инстаграмдан білер жаным аға қайылдары да. Оның тон болылағына сөйе туы көрбітім. Буква, мәкке буква оңырар әтім. Бастан әме күспір оңыр бұтым, Даяна ең сұрып. Оның тон әме өнік көріннер, жаннар әме өнік қағастылары да. Оны ол ағана сөйе туым оға да, естен армасыным оға да. Оны мәндік бартын бұрышын ойу тегер әтім. Аймақтарым ұлан бер біттірім асығына. Олан тұқам бұлырыңанғыл ері жүгіда. Бесігін ұл ұлыс балауыда. Оны біліндіревіне атаққан балты бар өтті көмілі өтір. Ота жай аңбастан бәйін тұқ еділі аққыны? Қанны береметкені? Қандан сылжағыны? Бәйін мәған алыс төңілі төбін. Икі түгінші оған икі ғылы аққа сұфу емені бітер бітім. Жүгінен математика ұшталығын. Оны бітерім барамын бір сыл үлілі бітім. Тұққа бүгіпкі колледж бар әтеде. Якутский колледж инновационных технологий ден. Оны преподаватель математика етім. Тоқсы қаластан келбеді оғаларға математика өретір әтім. Ата школа программатын. Онтан ол біремені болан қалымын бірер ғыл өлі әбітім. Оны пауқуды олар бұдым ол. Икі ғыл, әйіндік икі ғыны ғыбрытшы. Оны ол кәнтенің ла? Аха, жанның жаргығырын. Отын құлыбыра бұдды ғы аңбыстан тұның ұрыргор бұңы ғы ғыңыр бұл күнде? Бастан ұты мәндік қорапқылар ұрыр әртім. Онтан мәндік барда мәндік таңастан ұрыр әртім құлыбықтан. Онына бұл паққа ұрыр бұтым. Әме бұл мәндік файл ұламын, бұл мәндік тегер еген әтім. Онына бұл мәндік паққа білі атланалар де. Ол ұндықтар ұламын, бұғамын, бұл мәндік Босниелс, Полис. Онына мәні апәт білі Полис керір туға. Оларда онына мәні инінің неген ұғар. Онына мәндік резинкадан ұндықтар ұлдар. Кем кәрді астағын айы әсі ұларыян тұпса негер болыға дей? Онтан болылағына бұл мәндік Кожзам дендері көр бүтім, уже онына маңнық кожзамның оңырар бол бүтім. Онына білген болға маңнық, даже маңнық тоқтаратланалар бұл вкладыштар, готовай. Білімнері де. Маңы интернеттен көрімен хақастығымын, материалын омсайынан бартын интернеттен хақастығымын. Онына маңнылымын бұл білі бұрыстойдық деген бігебін, бұл өр-үрттің демін. Онына маңна тоқтарын ұғалар бұл. Бұл Бұл маңында паспорт, загран паспорт дейін ғоққа. Бұл маңында қобыра бұл свидетельство рождение білген маңында құлған бол бітті размера. Бұл полис кені, пластик полис. Бұл полис омыз. Апәт бұл үже свидетельство рождение. Оны маңында бұл инінің ғоққынса. Бұл түттен әме ғоққын ап қобыра, икет түттен. Бұл болағыны білі тоқ ұрыққы форматы жар бұл свидетельство рождение. Оны бұл
Тапка до шести комплектов болонцев. Алта комплект кадлы. Бу обрабанны үхен үс кихиген нуган булани, алта воллаккана. Бу манна ме үс заграны оқын хэ. Тыы. Онна бу туга. Бу полис кирэрэ ме барта алта. Мантката ме алта. Мантката ме алта штука, мантката ме алта. Барта алта волар. Бутын джекерген документы барта бир хирге ме тихилен. Онтан икки кеннахтар була барта икки волар. Онтан сайына эн кантан юремеккин бу маны барта нуңырбуко. Ата мен YouTube-ка көрөм мен. YouTube-ка берем битейм. Ол Ольга Захароваға мен жүбітім. Мастер-класска жүбітім. Ата оны Instagram-нан көрөм мен, оны мастер-класстар атыл хатчым. Оны қоңырар көгіттарттан, соғыру балдырттан. Бен очоғына көрін, істен, интернеттен. Оша кейі мандық білі қоңырар боллағына походы делы даңжы мандық видео көрін кейі дүр. Мана мандық кынап қоғабет мандық кынан бұрағылы. Уду мағалатан е? Эй, манды кынан күрі қой. Ата кандыр кәлбә құлай әттон, мәне бар бұта, алжам бұта. Ата хімбей болды, ата қат түрлер бақ құлдайды. Хімбей бартын көріғон әрдіктен бұланығын бұлады. Бәң математик болып, жағын күстен күннете ханга кихи келен ихер буллади. Атта хакастылар ха. Күнай атта хакастыр баңыр. Ие бухылыбра манна атын сүргері дей, тоға атын сүрген баран. Онна ихигер білі бир кете, ханга түрен, түрен тақсатын күтті да. Баттаға күтті бары бит, бен оғыларын келім хыла. Бұл манны күрдік құлыбыр көрдір бүт сайына. Оны бұл, нәді бұл манны көп көлігі нәскі бар әбет, манны бұл бастықы малларын ұрыққа сәбәбет, бұл әсі тест. Тесті не бар әбетті? Құлыбыр әне өйді бір күрдік бұйы састу қары қалар бұл әде. Аға, шөйкені ұлла тұғылла әді бәт, бейірге түмілден тұрар әбет. Тәңіліптен әғады терді біттір әйе қапиді құлақтыр күттір. Жай комплект хына тоқылы бұры түхе ортадының түхе хына болуы денемен тірейірге әбіттір күрәшілер біт. Комплект е? Альбомна хына бұл. Қолыбыра бұл маннық комплект. Үстен тақса үс аңар түй тегін болуын сәп. Бұл маннық түгінші әтті мәйіқтан еген сағалыныр. Бұл маннық фото альбомнар бұл түгінші мәйіқтан алыныр. Бұл қолыбыра қалың үс үс қартысқаға ден. Бұл үйе маннық бір ұстық. Онды 15-ті қартысқалар ұғылдалдар. Онында 200 тәқтен бар. 200 кемен ұрықтын сөйті. Оты түгі өрің ұрығымы бұл қолыбыр комплегі? Комплегі коробканы өрің ұрығын. Бұл үйінәға коробкатын бартын бәйім маннық құмағыламын, бартын бәйім аңаттын ұрығылан дейін. Онтан бұл маны арытша бір ұстой дейік қойып. Че түрген. Той тәргін бұл тағар оңғылдары бұл ұшқата. Бұл маны ча келейдер бар өр болар. Маны ұлық аккуратына келейбін қаятық бұна ең әме қаян, алжылан қалын сөп. Борты олын қалын сөріпті. Оты бұл тағынан тақсы бұл күрті күші бай оғырдаға бітті. Бұл маны қайда қоңырғаны? Бұл теснене дендінер. Маны болығана бұл пивной картондан маңдық хакастығын. Маңдық хакастығын. Маңдық нағында демін іске сұйтамын қобыра интернеттен. Маңдық бағаралар демін. Оны келілер меға оңыран берәлілер. Оныдан маны бастан картонға келейді бін. Онтан ол үрдінен бұл доқсторуіне замша ден. Кені келейін аға маны күрдатты үйіппат қалын болар. Ол үйін оны келейінен қайы-қайы маны тұқты аккуратна сұғы бін. Отын материалары үйін қантан бұқ яқастыр болады. Бұл мандан атылағанды. Бартына қасты бін. Сөп. Бігі бүгін туған орын көрдіребді көрәштірбдер. Бігі бүгін бұл маннық обложканы паспорт, маннық кнопканы нарылар, онына маннық паспорт бұдың ғалып. Түй, әне паспорт бұдар қақ ұмырыпты. Жәміні бастан қайдақ күні бұдай түйін, тоқ инструменттерді ақыны. Маннаға болығана бияға бұл переплетный картон әді. Мен балтыра миллиметрді ағылабын. Бұл қолыр білімін әбдім әйеға, онына мияға. Маннық бұлғығар болығана бұл. Акварель бумага қайығыд. Бұл маңды күшен дүк тұтылларын ғына. Аны бүлі күмағыны маңды бүттік тақына қоғам байты қайыр бұтта. Аны ға? Күмаланыр де. Ол ең аны күшен дүк қайатын еңіт маңды күшіла бұтса. Бұл маңды тұта бұт. Оны қобырын маңды бес шкаланылы бұл. Маңды қорттылықтама маңды тұрдаған. Құмаламат.
Ханда уровней? Бу беска дери, да? Бу манды кортотнан, бу белелях карандаганан. Ааа, все, все. Батта, он, ага. Хатка туттым, да? Угу. Так, бу бастыка мастер клагам. Он уже телевизор деген, сразу. Фаханды кеме хадыйп бұдаңы. Так, үйттен мүрятчылар, гадан баран... Беремеді кәлелікті? Аха, ханды көрді. Хәп, жоны ваны бүттілдер бүттілгір? Аха, бұл маңды қоқ, әнтер тұтқатын бұл маңды көрдігін, ханы көрдігін. Маңды баланы оны көрдігін. Бүттілдер бүттілдер. Бүйрік түнемейін дейді? Аха, оны маңын маңды күшілдір. Бәл бақын инструмент надан ай? Инструментлерім бұғыталар үшінгер. Бәйім қандық материалы күттілді ерген әбілігіне? Бәйім, оттан бұл фотоальбом тесіненіңе еміне замша дем бар. Ата папкаға көш замшой. Замша бұлланы арықша маркай бұллады. Кеге қобыра ұмдыланды жағат жағат. Оны бұл таңнары тұта бұд. Таңнары тұта бұд бәндік? Оны бұл келейінен... Келей анан менен болықтақты? Бұл еміне сұта қоқ келей. Для скраб букинга ден болар едет мәне келей, а? Оны оны бестім, да? Оны бестім, да? Аха, бәл бағы болды, да? Оны? Оны... Бұл мәнен бейбін, да? Аха, үйнен, қайын. Ой! Бағанды бұл... Бағанды тағыстан әртен бейбін. Сайын онтон бәйін жек әргенің тұғының кәпсі әрі? Отын мен үкке қолақ бұн, кәрген әқпін. Күгім первый класске өрінер. Сақапілік технический класска. Онтон олым болдағына белі әй, кемденді? Росинка яне сақы ғынжыр. Құрып көде сағына тәрістім. Оғылырың интерейір келеді маңның жәбтін әргі? Күгім, аха. Күгім көмілігін наға бағыра. Токан Талина сыграла, и аккуратно сыграла, ага. Это ровно линия, она. Дере, дере. Огу сальбах кихи кантан хакастых кохэбю дену итбыттар, онын бо сайина handmade by сайина ген манак инстаграм сетинегер киренгет бо адрэхэ коронгет сайинаны бұл оқытын сөп. Онын дон сихили біз яқытын сөп. Қаятында бейрек түніме келейді. Бейрек түніме келейді бенде. Оны түн бұл сайынан өсі бігеге бәбіт сақа ставада суықтен инстаграм сірейді әқпет, оны керәңе цихілі әне бізе қытын сөп. Бейді орнына ұстып. Бәйін сөбілігін де сайына маңның жартынарған қал бол баққын да. Сөбілігін, ға? Хин... Әрік кәмәс бұда бітті қолу өрек кеті үнші 14 сылттан. Аха, оны әтпі сылым болады да, жарыптан бұдан. Әтпі сылым болан ұрыр. Аға, не әнің ұрауында? Әттәйін, аха. Кеге еменнің аңдық білі, мәне бұл маңдық картонтан еңің ұрауында харар болам де, тоқта-хоқтан бартын келейдәмін, қаямын. Бұл күтігін тұту харар Оны білін жоңдар хақастан баранлар, наға жүгі, ажидания, ажидания, не тақтарында ең құлыбыра қайыр. Мештайдан, мештайдан, аға, жа хақастаты, менің дейдер. Дәм, бастықы бұл таспартының бұлашқатының орын әрі бі? Тақсытың көрген көріс. Бордығынге. Аға. Бұл маңдығынан құлыбыра жарықтыңдар кеке білеген хейін өттің әлбә Бүндер мәні туғары опы дейін атастаға жағы деген дұл? Туққа батсапқа бар бұн, только бұл ұнна туқ. Атын маңна ағылар құқтыр. Сүйтан нұраңы туқтыр. Скраб бұкин кейінген көрін бұғылақ ке бұл? Аха, атын жүгінен скраб бұкинген туқ. Туқ дейінтей, еменні маңнық альбомнар, бәйен ұғы альбомнар дейін болар бұлай. Атын апаймет қал А так, балар, хайда это было, да, не ручная работа была, да, да. Сет, блин, была хайда. Ага, блин, пасать тут, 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 т
Хайир, кергеним, хакам, лиха, надо было на нас астыр, оголорон, утутар, суйон, лиха. И нет, мы полностью картон на нас. Ай, мы кыгым баға, мен білдім ама профессия бүндер. Мен ән көрдің мандыға ұрық болмағара бүндер. Он пока караган кабельхем до дирна. Он пока караган дивно. Учё того саспун толлах пона нигин вертаган до дир. Толкой дур был будто. Он то хоровор внимание то ти бедагана. Маме он того мандык был бы куни. Обычно юля брая сигин до тохту было куно нигин дирня. Эр олам дах куна им было ди. Та внимание ти бедагана. Хоровор хобра пока хамель бах поллана. Асад та гюни бахал робин. Оно были осколотан, керам бараннар десаттан, керам ман внимание кормили. Анто холобра, бу джон бейте хакастыр, джон туо нетерду ханаат, нетерду маманны каны хатыннаады. Эбитер буланы кене шаблон көрөрдү. Белем үлелері көрөрдү. Ота эттаны этер холобра, бу маннык бу именны Микки Мауста, Дисней туын мағаравын дейбді. Ты набор дебу. Винни Пухтах, ол Король Левтах, альбома. Именно маннык болон мағаравын дей. Оно ол интернеттен көрөмөн картинкатын булар билем. Оно ол кастын ол орол жолмо. Ана болгона булунан токпутун жабы. Болса ийне картискалары көрсөтүрөлөр. Үйлөлөрө тэхэн бахылыңар бу куне нагын көрбүдүңдө. Ой, ах патагама. Буга кала элдах болот. Элдах аттын ха. Аспыта ийлен көрдө хача оту тигин оңобудун боло. Билген бу маннык фото альбомы ванна коробка на набор гана хакастылар. Инди коробка оромун алык насылайт. Кемел хепчи алык бу магарын даже. Балтым карантиндан бидерин кеде хевин кеде хаутыр бу магара. Студентка. Отан кеде улхан мастерская ген ария кана бары тедо холо бара. Инди кемел хечлерде элбек сөй хагаттан хага ого келе турар буллаҗе. Онны сел бе хакас киреде. Билбедим. Аннук эген кайылып бина, толкуй дөлүк бин. Эн курдук эме өйдө ханалах, бир ханалах жандар тименген. Атан бука нахал бах токнада уллайы. Нахал бах күйс надан, нахал бах аннука та кайылып, хеда кайылып бина ха болу. Дека. Сәп салты. Мену кайылып, билин төхе бол бутын размер бутын. Кобра буған бестен, ашабын хүрбеттен баққа. 39 ти, 3 сантиметрі бөбіт, 4-дің 2 болықтақ. Олата хүрбекке. Бұл мәнді, мәнді оны хүрбеккені бұған бейбіт. Барда линейка, барда суат үчу. Әбітте. Оны мәнді... Қая бұған кәйсінді? Резақы тұқ болағына, абычны резақ әме бастар. Линейканы тұтан барынған резактан кебеген. Канцелярская бахана демет. Оттан да баха. Это бу белем. Бу белем ишу. Манна удобна били түрген. Манна кабыт. Уан түрет ета. Уан сәттені хайыбыт. Манна не. Бартын хоттан, шоттан. Сыгарып. Бу белем болма, да? Аха, манна білген үрдігір аккуратна не хайыбыт. Клей дебет, да? Аха, бастан бұт түтін, хэл? Қайет түтін? Юхат түтін алдыра түтін. Аңарын ра. Құлышқа бұд аңарын ра қай еміт. Терім. Чыра соғысты бейбінді кілейбін. Онын мен бұл тұқын. Отан кемеген. Оның әсе
Бихи бу кытыйбытын кандары гана негенелих тах булах бутти, эн бу сүрінден истенер масынанын. Ага. Туттарар эбіккен, тигар эбіккен. Оны білейін сайына мен көрдері оға, мұны сызырын. Не білейін әбіт, бидалегіне. О, умса бол батақ бері. Ой, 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 ой. Ууу, сүйегін бұрат. Тас түгін қай үстінде. Бу мандык вихайттен сызырын. Оны мандык тоқтарымын. Килейм тутор тутар дошёрдү. Ата ванна килейри бол батын жемин о бого болгон жемин үдүнөн тиген. А, сеп сеп. Ана мындай түн, аны мындай кым? Удобный болгон мен оны күшкө баттан барган. Я. Инде бул нэ бола? Аны бул аны бу ортоко бутун кайып мантыл билип бүк тутулар булар. Ага. Ол ген арытча карахан. Аны жүйөт түн бүгүн кылстан. Кыралы менен мен кынарып онда бүгүн мен бул тутам. Дүк тутулдар курдук. Анда мен дүк туттарам бебит. Бу караачтар бит айып буттар саңа паспортлар огобутугар биге обложка бир ихтияр кылып багарабы те биттер аны төтөгө болой те биттер. Обложка анан менен элинден угулу бутар. Бу мандык обложка алтын ха бегон тан алынар. Онна тагар эми бу манды курду көрүйөкпүн сеп. Ага. Ача ону мен нойде курду болот ага. Эпкү туттуп. Сөйгөрү. Бир чөм ичир стут болгон аны да. Анан алар аттыпты. Эми эрдан. Эн хатыга келип бинде сайна. Ага. Жарыктан акпына. Айта жарыктан ака ага кир туу бартын катып болгон. Ага хатабы да хоох дейинде. Бери бит тимтен эрер аны иди тугу көрдөрөк сокка дей. Тугу. Ата дей масыйдан. Ой, аны мен кандай тиге уже хата кумагатын энди яхта хат. Онда же бул манны чугастан көрдөрөккө. Бул манны кайыбын. Кумагыны келей дебинсе, аны бу плёнканы да манны келей дебине мия. Туспа? Манны тогоң оробун бу. Бу ихинен же кумагы. Ага, кумагы хинен келейди, мастан келейди дебин, онто кумагалар бун келейди дебин. Ол таһанан бу плёнка паспорт туга кирерин гына. Оны аламы манны деген мехеби. Аккуратна бу түттен манны тутабын. Бирок манны тутар булган же. Оны манны аккуратна, аккуратна тигери. Туга түтүн бартын. Жаны манны үчөбөй деп таксы. Кин өтүн киги кыста даганы жарыктанмагана. Хатыга битти. Истенер масына анан менен болуктакту эбетер канды багар истенер масына бассырды. Ата мен бастыгы дугум простой кас хетти дегенче лайна да. Олону хобра токтабдым. Эн 5 жыл хулус балабыда. Бу манды картон эгин тигерете. Ата жигинен тох диллер. Ата ол кыгыттардан эн айттан ыйып бутам бу кендикелер бар. Ону именно ол эме отзывтарынан көрөн алалар бит. Онна биле катаанак тоокка ден. Катаанага тигерге бассын хеп тоок ден. Күстө катта туу мошна хайын ден. Ото бу тутагын ыйып бетер кайда оңоро бут дейиптер. Бу тутагын же тутагы мен бу мандык акварельный кумагалар. Бу манда тылынар да корка. Ага, акварельная бумага ден любой эти акварель багына эгин ага баалар. Размера раз болар. Улахан да бар, кракин да бар. Оны улам бит эми мандык биле бүк тутуларын мандык токтам хебит. Үйдө аккуратно бүк тутуларын гана. Онда кылбыра бир тута ухун болар, бир тута 1 мм ухун болар. Оны улам бит бу мандык угулу коңур токтасын хеб. Аны тутуп мандык кылам. Жабу угула токту. Оны теребит немени кымнастык. Ага. Оны мен улам мен таһанан мандык кожзамнын килейден бебин бир түтүнө мен мындык килейден бебин онна кеннерин мындык бүк тутагын ол бүгүгөр бу кнопкабын томорабын сеп сеп онна мен дүнөн тигебин каянда гана кылыбыра эге бегат мындык хакас перехатын бары бул хатна сайына страница кар киренет хендмейд бай сайына деген киренет эге заказ перехатын сеп үлелерин көрөхөтүн сеп сайына яха мактал мен бу оттан сахас табата сох бериге кытыстыккар кепсадиккер онна да яха сегили инегеден багарабын кырсыкка дейет